Kemeri yechae kurwase factory ya Nyamache ni gobono barne kibakogokera neye magega ya barabwo komenterwa ekerengo ye bonus asuburimi bwa bwechae kurwase shilingi emeronke bereweka shilingi emeronko etatu ayangorengana n'umunyakirugo bwe factory eyo uyotebire bunani go barat kubwatrana asogokinya ebirenko by'oburimi bwechae asensemeyo Mildred Momanyi no roboti urwase obwagare. Bonus nigo yaberege kuganyerwa mono n'abalimi bechae nabono nigo yaberere ange hase bono factory ya Nyamache eye gutoka imeye bunge yabo basi wetera obuteneri bwabo batebire abalimi mbachigokonyeka wetera bonus yeyo era chigocha hase bono baranyore shilingi emerongo etatu ase kilo na nigo baganirie abalimi gocha kogendera korenta echae ngia ase factory yeyo eligo chigokinya ebirengo byo bwonchoreria gocha isiko nekyo na kikeragere echae ekine ligori baitu yamano sana bakorie gas bonds the factory bali bonse stakeholders to buata ine koreta mangana ye bonus ya chasiringi sarasini ikia somole mintu abachi siringi emerongo etatu ninga kirio to abate siringi emerongo ebere lakini twasukire twabaire siringi emerongo etatu igo ayonsi gakorekana ta sengenjo tuiguana ine bunaba director abakorie gas be factory managers nabali mu baitu bonse nabali bali kitundu bali igo bono ngusaba igakomoraki tubwatirane yegera next year tonyore ngana ende twasukire kisiringi no 10 na 20 go chigoro tobe tokubaka ne bonus ebyasara byechae biroreka ne byasabali bono mumanye tabali mu baitu go tuarenge siringi 20 tuaru mwako lakini go tuaruete siringi 7 ilia bakuru barengo 7 baba tugajo kaba 20 twabaire merongo etatu bono rende mutakorete chae ese kitundu bali eyegere echae yaitebuche igorire gende nseri ku manufacture mukore chae irengi ya motorengia amatabere n'enkoro toni echae yaito agende isikubia nigo igo batebire abalimi bensemeyo mbachikonyora amoyo yechae ase chishiringi chiri bubere ne chimeisano ligolirire inseko bwa konyora uyo muganye ubwo bwa chere wake guru Nairobi ese order lakini rende ntobwate information ngoye wiki ya tarehe 15 waikire Mombasa ende nkobo distribute toriojia asifama ende oborabe kisiringi 2500 ebuni last time watu abaete 3500 ase chinga kiecho nigo barwa obosemia guchiase abalemi igoro yokurenda echae ase boigo batebire emirobiryo barachikubwatia ase amatuko arebosyo mwale gwanja muna ino abalemi baito na itu nabalemi tole batora ba director tobwaterane meto tiende yose goje goche igoro yechae ya quality tobwaterane tole echae ya factory ni quality na rochibes umukarani okarago goiteria echae no bwate right yoko boring echae na iteligwa yere kusenembe mukarani tari faino genda tu anat office manager simbaro tar manager basi yera ba director mbaro abanya ko bitimbale chitundu bali Mwanchi